Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahil fattahil alim, alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wat-ta'lim, wa ja'alal ilma sababan najati wal fauzi biz-zulfa indal malikil karim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu ta'ala mu'alliman wa hadiyan ila siratil mustaqim, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-faizina min ittiba'ihi wa mahabbatihi bil maqamil azim, amma ba'du. Faqad nawaina at-ta'alluma wat ta'lim wat tadzakkura wat tadzkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatsa alat tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad da'wah ilallah wad dilala ilal huda ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, wa nakhussu bi dzikri, salerepon sè molja Kiai Haji Mas Muhammad Tufel, selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Tauhid Madura, hafizahullah ta'ala wa atalallahu umrahu wa baqa'ahu wa matta'ana bituli hayatihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Bân dâ' sadhâjâna para alim, para ulama, para masyayikh, keluarga besar Pondok Pesantren At-Tauhid, sè lo' abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat bân rasa ta'zim abdhina kepada ajunan-ajunan sadhâjâ. Ta' loppa dâ' sagenap jajaran aparatur pemerintah, langkong-langkong dâ' Bapak Kepala Dhisa Sokèt Lao' èngghi, beserta staf-stafèpon, bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at, para wali murid, para lè'-alè' santrè lakè' binè', sè malar moghâ èparèngana barokah sè samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana èlmo sè manfaat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè malar moghâ potra-potraèpon sè èpatoro', potra-potrana ajunan sè èpatoro' dâ' pondhuk ka'dinto èdhâddhiyâghina sebagai qurratu a'yun, sebagai ana'-ana' potra-potra sè bisa macellep dâ' atè, sè bisa mabhunga dâ' atè, mabângghâ dâ' orèng seppo duwâ'. Langkong-langkong malar moghâ bisa dhâddhi potra-potra sè mabângghâ mabhunga dâ' ajunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, partama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan sami-sami asakalangkong amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn abdhina sareng ajunan bisa èparèngana nè'mat sè cè' rajâna. Èngghi ka'dinto bisa èpastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aghi-pangghi, aghi-lèngghi, apol-kompol è dâlem sèttong papangghiyân sè saè, è dâlem sèttong acara sè saè, è dâlem sèttong tempat sè saè. Sè ka'dimma para rabu acara pangajiyân ka'dinto èlaksana'aghi neng kemma'a bhâi. Èlaksana'aghi neng masjid otabâ mosolla otabâ neng pondhuk otabâ neng madrasah Acara pangajiân ka'ènto merupakan sèttong hal yang sangat èridhoin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâdhuwân ghânjhârân yang sangat rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan para rabu, sakèng bhâghussa acara pangajiân, èsebbhut sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa tempat è kamma'a bhâi yang diadakan acara pangajiân ka'ènto sakèng bhâghussa, bânnè termasuk bâgiyân dâri dhunnya, bânnè termasuk bâgiyân dâri dhisa sokket lao', melainkan ghi tempat ka'dinto è malem mangkèn termasuk ponapa potongan, keppingan, ghi bâgiyân dâri sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' para sahabat, "Idza marartum biriyadil jannati farta'u." Ketika bâ' kabbhi, wahai para sahabat, ngalèbâdhi taman-taman sowarghâ, farta'u, maka jhâ' loppa entar, maka jhâ' loppa mampir, jhâ' loppa nyèpper. Qalu, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Para sahabat ka'ènto marèksanè dâ' ajunan Rasulullah, "È ka'dimma ka'dinto taman-taman sowarghâ, wahai Rasulullah? Bukankah abdhina samangkèn ka'ènto ghi' bâdâ neng dhunnya, ghi' odi' neng dhunnya, ghi' lo' maso' sowarghâ, bahkan ghi' lo' pastè maso' sowarghâ? Kadhi ponapa carana abdhina bisa entar dâ' taman-taman sowarghâna Allah?" Ajâwâb ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sè ènyamaghi taman-taman sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ neng dhunnya èngghi ka'dinto hilaqu dzikri, majlis-majlis ilmu, majlis-majlis dzikir, majlis-majlis shalawat ala Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghi, acara sè èlèngghi abdhina sareng ajunan è malem mangkèn èngghi ka'dinto acara imtihan, otabâ sè èsebbhut jhughân kalabân acara ikhtibar, èsebbhut jhughân kalabân acara haflah akhiris sanah, otabâ bâdâ sè nyebbhut sebagai acara ikhtitam otabâ muwada'ah. Meskipun ka'ènto dhâ-bhidhâ asmaèpon, tapè tojjhuwânna sèttong. Aponapa para kèyaè, para ustad, para ghuru, molaè dâri lambâ' bân bulân Sya'ban akhir taon ngadâ'aghi acara imtihan? Ngonjhâng ajunan para bapa', para ibu, para wali murid. Èonjhâng ka tempat ka'dinto pas potra-potraèpon ajunan èmolja'aghi, ghi. Èpennaè' di attas panggung, èberri' hadiah nèka, èberri' hadiah nèka. Tojjhuwânna ponapa? Malè ajunan para wali murid, para bapa', para ibu bhunga, senneng, bangga, kemudian asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, neng tengnga-tengnga jhâman sè serba rosak ka'dinto, è tengnga jhâman sè bânnya' orèng jhâu dâri Allah, bânnya' orèng lo' kennal dâ' Rasulullah, ghi, bânnya' orèng lo' onèng carana abhâjâng, carana apasa, carana aibâdâ dâ' Allah. Ajunan ghi' pagghun èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâdhuwân potra-potra sè endâ' ngajhi. Ghâdhuwân potra-potra sè endâ' mondhuk. Ghâdhuwân potra-potra sè endâ' ajhâr dâ' èlmo-èlmona Allah Subhanahu. Nah, mangkana para rabu ka'ènto merupakan sèttong nè'mat. Ghi. Dhâddhi, orèng jhâman samangkèn ka'ènto para rabu bânnya' sè aserro. Bânnya' sè ghâmpang ango'-ngo', ghâmpang aserro, lo' tarèma, ghi, dâ' kehidupan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo' narèma'an dâ' paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng jhâman samangkèn ka'ènto memahami rezeki dengan pemahaman yang sempit. Memahami nikmat dengan pemahaman yang sempit. Mon menurut orèng jhâman samangkèn, nikmat ka'ènto pès, rejekkè ka'ènto pès. Mon orèng lo' andi' pèssè, berarti lo' andi', ka'ènto menurut orèng jhâman samangkèn. Akhèr bânnya' orèng jhâman samangkèn ka'ènto dhâddhi aserro, dhâddhi ango'-ngo', lo' asokkor dâ' paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara meyakini bahwa sè ènyamaghi nikmat ka'ènto hanya pèssè. Padahal dhâbuna para ulama, Dhâbuna para ghuru, para rabu, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun." Èngghi, bahwa nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas para kabulâ ka'dinto bânnya'. Èngghi. Bâdâ nikmat Islam, nikmat iman, nikmat andi' soko, nikmat andi' tanang. Èngghi, sampè'-sampè' ka'dinto toman maca abdhina tolèsan. Ka'dinto mon sè onèng bal-balan, pelatihna Real Madrid samangkèn ka'dinto nyamana Zinedine Zidane. Èngghi. Ca' Madhurâna Zainuddin. Zainuddin Zidane. Nah, ka'dinto para bapa', para ebhu, toman acarèta ca'èpon lambâ' toman aserro. Gara-gara ghi' kennèng lo' bisa mellè sepatu bola. Aserro ghi. Ngamok dâ' orèng, dâ' rèng seppo binè', dâ' seppo lakè', gara-gara lo' bisa mellè sepatu. Tapè suatu ketika, ghi, orèng ka'dinto, Zainuddin Zidane ka'dinto ngoca', "Engko' suatu ketika kasta." Ghi. "Engko' suatu ketika merasa bersalah karena toman aserro gara-gara lo' andi' sepatu, ketika engko' nèngghu orèng lo' andi' soko." Ghi. Alhamdulillah, ghi' lo' andi' sepatu ka'dinto lebbi molja, lebbi bhâjrâ, ghi, lebbi ontong daripada lo' andi' soko. Ka'dinto soko nikmat, ghi. Tanang nikmat, mata ka'dinto nikmat, ghi. Bâreng abdhina toman aceramah sareng Kè Malik Sanusi ka'dinto Bondowoso. Beliau ka'dinto acarèta lambâ' toman èonjhâng, yâ, pon, sareng orèng Malaysia. Ka'dinto orèng Malaysia, orèng termasuk palèng soghi neng Malaysia. Datuk, ghi, sala sèttong keluarga kerajaan. Nah, ketika dâpa' dâ' compo' ka'dinto, Bu, ghi, jhâ' nyamana orèng soghi, roma akadhi istana, ghi, mobil ajhâr-jhijhir, ghi, Pajero, Ferrari, Mercedes, bânnya' mobil. Ghi. Terros ka'dinto pembantuna bânnya', ghi, karyawanna bânnya'. Ka'dinto sakèng soghina, penghasilan bulananna ka'dinto bânnè miliaran, triliunan, sakèng soghina. Nah, tapè ketika kèyaè ka'dinto èonjhâng dâ' compo' ka'dinto, bâdâ na'-kana' kènè' ètonton. Na'-kana' kènè' ètonton soro nyabis, "Ayo, Nya', ayo, Na', nyabis dâ' kèyaè, ya, dâri Indonesia bâdâ kèyaè." Ternyata na'-kana' kènè' sè ètonton ka'dinto ana'na orèng soghi ghellâ'. Ghi, sè persenna ka'dinto triliunan, romana mewah akadhi istana. Aponapa mè' ètonton, ternyata ka'dinto magghu ana'na orèng soghi buta. Lo' bisa ngatèla', lo' bisa nèngalè. Akhèrra èpanglo sareng kèyaè ka'dinto. Ghi, sareng Kè Malik èpanglo, "Pa', sampèyan ka'dinto pèssè bânnya'. Dhunnyana bânnya'. Masa' makalowar pèssè sakonè' saos, ghi? Samiliar, 2 miliar, ghâbây nambhâi ana'na. Ghâbây ngoperasi ana'na malè bisa ngatèla' polè, masa' lo' bisa?" Ghi. Ka'dinto nèser ana' ghi' omor 6 taon, omor 7 taon, lo' bisa ngatèla', lo' bisa nèngalè. Masa' lo' bisa sampèyan dâ' masakè', ghi, ngoperasi ana'na bisa ngatèla'? Nah, ka'dinto orèng soghi ka'dinto, Bu, ketika ètegghur ngan kanto, èpanglo ngan kanto, pas langsung nangès, molar. Ghi. "Saporana, Kèyaè, saporana. Abdhina ka'dinto bânnè kèng lo' nèser dâ' ana' abdhina. Abdhina ka'dinto bânnè kèng lo' sayang dâ' ana' abdhina. Abdhina ka'dinto ampon alèng-lèng dâ' seluruh masakè' neng dhunnya. Rumah sakit-rumah sakit terbaik di seluruh dunia èdâtengngè bi' abdhina. Neng Inggris, neng Amerika, neng Jepang, neng Cina. Nyarè orèng yang siap untuk mendonorkan matanya, sampè' samangkèn ghi' lo' nemmo. Abdhina ka'dinto siap, Kèyaè, membayar sèttong mata, bi' abdhina ka'dinto siap èbâjâr 5 miliar. Mon sèttong mata 5 miliar, du mata 10. Tapè sampè' samangkèn, Kèyaè, abdhina ka'dinto ghi' lo' mangghi orèng yang bersedia ajhuwâl matana. Magghu èbâjâr 10 miliar, magghu èbâjâr lebbi dâri 10 miliar, sampè' samangkèn ghi' lo' nemmo orèng sè bersedia ajhuwâl. Orèng ka'dinto bâdâ sè ajhuwâl matana, Bu? Hah? 10 miliar, Bu? Bisa adhel-ghedhel apa mellè bakso, Bu? Nah, ka'dinto nikmat dâri Allah Subhanahu. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun. Nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas para kabulâ ka'dinto bânnya'. Tapè wa ajalluha najabatul auladi. Nikmat sè palèng rajâ ka'dinto, Pa', Bu', ponapa? Ghâdhuwân pottra-pottra sè andi' èlmo. Ghâdhuwân pottra-pottra sè endâ' ajhâr èlmo aghâmana Allah. Ghi. Sè onèng kadhi ponapa carana masemma' dâ' Allah, kadhi ponapa carana aibâdâ dâ' Allah. Ka'dinto nikmat, sala sèttong nikmat Allah sè palèng. Napa-napa para rabu, orèng ka'dinto manabi ghâdhuwân èlmo, ghi, mè' merupakan sèttong nikmat sè cè' rajâna. Sè partama, Pa', Bu', orèng ka'dinto manabi andi' èlmo, alako napa bhâi nyaman. Ghi. Aibâdâ napa bhâi, atè ka'dinto mantep yakin. Onèng bahwa sè èkalako ka'dinto parkara sè bhendher. Lo' ragu, lo' mangmang, kalabân ponapa sè èkalako, entah ka'dinto parkara dhunnya otabâ parkara akhirat. Namong orèng ka'dinto, Pa', Bu', ghi, lo' andi' èlmo, ghi. Ka'dinto biyasana sala lo' todusân, dus-nodusin, ghi. Sala lo' todusân, abdhina èmot Al Habib Hasyim, ghi, Assegaf, Banyuwangi, toman acarèta sè ka'dinto, abdhina ghi' èmot carètana. Ca'èpon beliau toman bâdâ orèng Madhurâ, Bu'. Tapè insyaallah, Bu', bânnè orèng ka'dinto. Orèng Madhurâ ka'dinto hajji, Bu'. Orèng Madhurâ mon hajji, ka'dinto kan lo' onèng ca' Arab, ngghi. Jarang orèng Madhurâ bisa ca' Arab, ngghi. Kecuali pola sè mondhuk neng tauhid ka'dinto insyaallah bisa ca'. Ka'dinto orèng Madhurâ ka'dinto toman maso' madrasah, lo' toman ajhâr ca' Arab, lo' toman mondhuk, hajji. Nah, teppa' ka'dinto dâpa' dâ' hotel, èngghi bâdâ kancana ghi' bhuru dâteng dâri lowar. Nyambi koca anyar. Ètanya'aghin, "Ollè dâri dimma koca jâ, Kè'?" "Mellè." "Mellè neng kamma?" "Mellè neng toko neng pèngghir harom." "Bârâmpa arghâna?" "Arghâna 4 rèal." Nah, terro mellè kèya, koca bhâghus, terro mellè kèya ghâbây lè-ollè. Ghi' dâ' Madhurâ. Karna orèng ka'dinto, Bu', Pa', lo' onèng ca' Madhurâ. Lo' onèng ca' Madhurâ, lo' onèng ca' Arab. Lo' toman ajhâr ca' Arab. Akhèrra kocana kancana èghibâ ghâbây conto. Dâpa' dâ' toko, karna lo' onèng ca' Arab, ngabâlâ dâ' penjuwâlla. Dâ' penjuwâlla ka'dinto lo' ngoca' ca' Arab, tapè entar matao koca. Kocana ka'dinto, conto ka'dinto èghibâ, èbâghi dâ' tokang juwâlla. Nganto, ngangghuy bhâsa isyarat. Ponapa maksodda mellèya koca? Oh, tokang juwâl paham, oh, orèng Madhurâ rè, orèng Indonesia lo' tao ca' Arab. Ajâwâb jhughân ngangghuy bhâsa isyarat. Ghi. Nah, maksoddhèpon arghâna lèma' rè. Orèng Madhurâ ka'dinto pas bingong, "Bolo dâ' emma koca ghellâ' tang kanca ngoca' arghâna 4 rèal. Iyâ tokang juwâl ngoca' arghâna 5 rèal." Terro nabârâ lo' onèng napa ca' Arab. Apa arep ca' Arab 4 rèal, apa terro ètabâr dâ' 4 rèal, lo' onèng ca' Arab napa, Bu'? Akhèrra kèr-mèkkèr, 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 ollè cara. Enga' bahwa abhâjâng dhuhur èto empa' rakaat. Pas ngoca' dâ' tokang juwâlla, "Arba'a raka'atin," ca'èpon. Oh, tokang juwâlla paham, orèng Indo rè. Lo' tao ca' Arab. Wis, wis, kala', kala', arba'a raka'atin, arba'a raka'atin. Bâdâ kancana noro', Bu'. Ghi. Kancana noro', Pa'. Ngabâlâ, "Ayo, rapa, kabâlâ'aghin ko' terro mellèya kèya." Engko' lo' tao ca' Arab mellèya kèya jâ' apa. Ngoca' dhibi', ngoca' dhibi'. Ghi, lo' onèng ca' Arab mellèya kèya nèka napa. Ghi, mèkkèr, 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 ollè cara. Pas ngoca' dâ' tokang juwâlla, "Engko' ma'muman lillahi ta'ala," jâ'. Adâ' tokang juwâl pas ngoca', "Allahu Akbar." Nah, ka'dinto orèng lo' andi' èlmo, Bu', ghi. Orèng lo' andi' èlmo sala lo' todusân. Nah, bân polè para bu, para bapa', para èbhu, orèng ka'dinto mon andi' èlmo, aibâdâ ka'dinto ghâmpang. Sala ibâdâ ka'dinto yakin, ibâdâ ka'dinto. Namong orèng lo' andi' èlmo, Pa', Bu', èngghi, ibâdâna kènto' bânnya' èpaberrâ'. Bukan karna aghâma berrâ', tapè karna abâ' dhibi' lo' andi' èlmo, maberrâ' dâ' parkara sè ghâmpang. Kaulâ serrèng nyonto'aghi, orèng kènto mon lo' andi' èlmo, Bu', biyasana kennèng panyakèt was-was. Ghi. Bânnya' samangkèn orèng dhisa kennèng panyakèt was, gara-gara lo' andi' èlmo. Ghi. Bânnya' samangkèn neng Madhurâ kènto mon orèng dhisa mon atakbir, lo' cokop sakalèyan. Atakbir alin-bâlin, Pa', Bu', ghi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ghi. Sampè' bâdâ sè atakbir to' sampè' satengnga jhâm, lo' dhikre marè. Nah, ketika ètanya'aghin, "Ana', Bapa', mè' atakbir mè' lo' cokop sakalèyan bhâi? Mè' atakbir ghân 10 kalè lo' kala bi' bhâjâng jenazah," jâ pon. Ponapa jawabanna? "Niyat ghi' lo' maso'," jâ pon. "Niyat ghi' lo' dâteng." Nah, kènto kalèro, ghi. Mon jhâ' sakènga orèng kènto toman mondhuk, ghi, toman maso' madrasah, toman ajhâr neng Pondhuk At-Tauhid, onèng bahwa sè ènyama'aghi niyat kènto adalah qasdu syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Sè ènyama'aghi niyat kènto, Pa', Bu', nyejjhâ sèttong parkara. Ketika ampèyan atakbir, "Allahu Akbar," è dâlem atèna ampèyan bâdâ sejjhâ, bâdâ tojjhuwân, engko' abhâjângnga dhuhur empa' raka'at, kènto ampon cokop ènyama'aghi sabâgâi. Dhâddhi sè ènyama'aghi niyat kènto lo' osa èpadâteng, dâteng dhi, lo' osa èpamaso', maso' dhi. Kènto sè ènyama'aghi niyat, ghi. Lo' osa è dâlem atèna ampèyan bâdâ bayangan, gambaran, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'at. Lo' osa. Yang dinamakan niat itu tujuan. Tujuan di dalam hati ketika pertama kali melakukan suatu perkara. Nah, bân polè bâdâ orèng toman ngoca' dâ' ghulâ, Pa', Bu'. Bulân pasa. Pas ngoca', "Ra, dinah samangkèn lo' apasa." Arapa lo' apasa? Èngghi malem loppa aniyat. Cèpon, malem loppa, tapè hèranna orèng kènto, Bu', Pa', ngako loppa aniyat, malem asaor. Ternyata, menurut pemahaman orèng kènto, sè ènyama'aghi niyat adalah nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri. Ucapan ka'ènto yang menurut orèng kènto adalah, akhèr orèng kènto malem lo' atarawè, lo' maca nawaitu shauma ghadin, èangghep abâ' dhibi' ghi' lo'. Padahal ghellâ', Bu', ghi. Yang dinamakan niat adalah tujuan di dalam hati. Mon sampèyan teppa'na abhuka, mangkèn para' maso' bulân pasa, teppa'na abhuka, teppa'na atarawè, teppa'na ngèdhing orèng adarusan neng masjid, enga' sampèyan, Bu', Pa'. Oh iyâ, satèya bulân pasa. Dhegghu' engko' apasa'a polè. Dhegghu' engko' apasa Ramadan polè. Kènto tojjhuwân ampon cokop ènyama'aghi sabâgâi. Mangkana sulit terbayangkan, bâdâ orèng loppa aniyat pasa, sulit terbayangkan. Kecuali mon misalkan bâdâ pa'-bapa', bu'-èbu', tèdung rip-mangrip, jâgâ marèna sobbhu. Nah, nèka baru bisa dipastikan orèng kènto lo' andi'. Nah, mangkana orèng kènto lo' andi' èlmo, bânnya' kennèng panyakèt was-was. Bâdâ polè, Pa', Bu', orèng lo' andi' èlmo gara-gara lo' toman ngajhi, ghi. Kennèng was-was najis, was-was wudu. Sampè' bânnya' samangkèn orèng-orèng dhisa, orèng-orèng awam, neng jeddhing kènto bisa sampè' ajhâm-jhâman. Maso' sabellum dhuhur, kol 11 maso', kalowar para' mangribbhâ. Sampè' bâdâ sè acarèta dâ' ghulâ, Bu', ghi. Cèpon ghâdhuwân kanca, ghi. Sakèng was-wassa dâ' najis, dâ' wudu ènto, neng jeddhing du arè kalowar-kalowar. Ghi. Nah, mangkana, Pa', Bu', ghi, samangkèn bânnya' orèng mecco sokona, ghi. Mecco soko marè. Kalowar polè, kalowar dâri jeddhing, abâli polè, ghi lo' mantep, ghi lo' yakin. Ghi. Sangghu sokona kennèng najis. Kalowar polè, abâli polè. Ghi. Kalowar polè, abâli polè. Kènto gara-gara orèng kènto lo' andi'. Mon orèng kènto tao ngajhi, pastè onèng. Bhârâng kènto mon sampèyan dâ' jeddhing asarongan, pas sampèyan nyangka bâdâ najis ghi alettèk dâ' sarong sampèyan, nyangka bahwa sarong sampèyan terkena percikan najis, tapè kènto hanya praduga, prasangka. Sampèyan ghi' lo' yakin, ka'ènto sarong ghi' pagghun èhokomè soccè. Sarong ka'ènto tidak akan dihukumi najis kecuali sampèyan 100% yakin melihat dengan kepala mata sendiri, ghi, bahwa sarong ka'ènto kennèng parkara najis. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, ghi. Nah, dhâddhi ka'ènto, Pa', Bu', ghi. Contona orèng ka'ènto manabi andi' èlmo, parkara kabbhi bhâkal ghâmpang. Lo' bhâkal malarat dâ' ibâdâ. Ka'ènto sè partama. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Namèna ka'dinto para rabu ngèrèng, ghi, para bapa', para èbhu, para wali murid sè ampon èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâdhuwân pottra-pottra sè endâ' ngajhi neng Pondhuk At-Tauhid ka'dinto, ngèrèng nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto jâgâ. Ghi. Kadhi ponapa carana ajâgâ nè'mat Allah ka'dinto? Ajunan para bapa', para èbhu, ghi, kodhu onèng, kodhu sadar bahwa meskipun sampèyan ka'ènto ampon matoro' pottra-pottraèpon neng pondhuk ka'dinto, tapè ajunan kodhu sadar bahwa tanggung jawab ghâbây mabhâghus tèngkana ana', mabhâghus akhlakka ana', mateppa' tèngkana ana', ngajhârraghi ana' tatakrama sè saè, tatakrama sè bhendher, ka'ènto bânnè tanggung jawab kèyaè. Bânnè tanggung jawab ustad saongghuna. Ghi. Bânnè tanggung jawab Kè Muhammad Tufail, bhunten. Tapè tanggung jawab sampèyan sebagai orèng. Dhâddhi ngèrèng orèng seppo kodhu onèng, ghi, bahwa mulai sejak ana' ka'ènto lahir, tanggung jawab orèng seppo adalah mabhâghus tèngkana ana', adhâddhiyâghi ana' ka'ènto sebagai ana' yang soleh, soleh, soleh. Mangkana ngèrèng, Pa', ghulâ serrèng ngajhâk. Na'-kana' ka'ènto mulai dhâri ghi' kènè', ajhârin atoro' dâ' orèng-orèng sè saè. Jhâ' ajhârin atoro' dâ' orèng-orèng sè lo'. Bânnya' samangkèn orèng seppo aserro ketika ana'na la rajâ, ghi. Ketika ana'na ampon dewasa, omor 12 taon, 13 taon, aserro. Ana' abdhina ka'ènto, Ustad, lo' atoro' oca'. Ana' abdhina ka'ènto meller, ghi, alabânan dâ' orèng seppo. Ghi, dhujân ngoca' kasar dâ' orèng seppo. Èsoro dâ' bârâ' entar dâ' tèmor. Èsoro dâ' tèmor entar dâ' bârâ'. Nah, orèng seppo ka'ènto lo' sadar bahwa ka'ènto merupakan hasil didikan orèng seppo sè sejak kecil ampon, apa, ampon ngajhârraghi pottraèpon atoro' dâ' orèng-orèng sè lo'. Buktèna ponapa? Ka'ènto conto sederhana. Bânnya', Bu', samangkèn, ghi, lo' onèng mon orèng ka'ènto. Orèng, ghi, manabi andi' ana' ghi' bhuru lahir. Ghi. Pas entar dâ' ustad, entar dâ' kèyaè mènta nyama. Èngghi sareng kèyaè èberri' nyama sè saè. Èberri' nyamana para nabbhi, èberri' nyama Muhammad, èberri' nyama Ahmad, èberri' nyama Ismail, èberri' nyamana para ulama, èberri' nyama Abdul Qadir, èberri' nyama Imam Ghazali, misalkan, èberri' nyama Nawawi. Tapè orèng ka'ènto lo' endâ'. Èberri' kèyaè èberri' nyama Muhammad, mon lakè'. Mon binè' èberri' nyama Aisyah, Khadijah, Fatimah, lo' endâ'. Aponapa? Ca'èpon nyamana korang gaul. Ghi. Adhu, kèyaè ka'ènto korang gaul, nyama ka'ènto kèyaè, nyama Muhammad, nyama Ahmad, nyama Abdullah, kan nyama kona ka'ènto. Ghi. Bukan nyama zaman now. Ghi. Abdhina terro nyo'on nyama sè gaul. Ghi. Terro nyo'on nyama sè, apa nama, menarik, ca'èpon. Akhèrra pottrana, Bu', bânnè èberri' nyamana para ulama, malè atoro' dâ' para ulama, èberri' nyamana orèng-orèng sè lo' bhâghus. Èberri' nyamana artis, èberri' nyamana para penyanyi. Samangkèn mon orèng Madhurâ, Bu', ana' ghi' bhuru lahir, mon binè' èberri' nyama Andin. Mon lakè' èberri' nyama Aldebaran. Atoro' sinetron Ikatan Cinta. Nah, ka'ènto, ghi. Ghi' bhuru lahir ana', ghi. Èpapadâ, èpanèro, èpatoro' dâ' pemain sinetron. Ghi mon la rajâ, jhâ' ghi' heran mon ana' ka'ènto pintar berdrama, pintar bersandiwara. Bân arè lècèk dâ' orèng seppo, ghi. Bân arè ghendhek dâ' orèng seppo, èsoro dâ' bârâ', entar dâ' tèmor, ghi. Ponapa èsoro dâ' mosolla ngajhi, ghi, nyasar dâ' ghârdhu. Ghi. Gara-gara mulai dâri ghi' kènè' ampon èajhârin atoro' dâ' orèng-orèng sè lo'. Conto polè bânnya' samangkèn, Bu', na'-kana', Bu', neng ghâggâr ka'dinto bânnya' neng compo' ghulâ, Bu'. Ghi. Na'-kana' kènè' ghi' omor 2 taon, omor 3 taon, obung ka'dinto na'-bârna, pon. Ghi. Bâdâ sè obung mèra, obung konèng, obung biru, ghi. Ketika ètanya'aghi, ka'dinto bânnè pangaterrona ana'. Sè ngabârnaè obung ana' ka'dinto orèng, ana' èbârna biru, obung èbârna mèra, konèng. Ka'dinto ketika ètanya'aghi, atoro' sèra? Atoro' kèyaè? Bânnè. Atoro' ulama? Bânnè. Atoro' artis. Arapa mè' obung mè' èpabiru? Atoro' Atta Halilintar, ca'èpon ghi. Nah, ka'dinto, Bu', mon ca'èpon abâ' abdhina, ghi. Asemmèr ka'dinto nyemmèr obu', èngghi. Ka'dinto bisa lo' haram, bânnè haram bhunten, ghi. Tapè mon artis, Bu', ghi. Mon penyanyi, selebritis, ghi. Karna ghântheng, putih, mancung, glowing, ghi. Obung abârna napa bhâi pantes, ghi. Mon artis binè' obung mèra, biru, ghi, pagghun raddhin, ghi. Mon artis ka'dinto lakè', ghi, obung biru, obung konèng, pagghun. Tapè mon orèng sokèt lao', ghi. Sala jhubâ', pèssè', potton, ghi. Obung ghi' pabârna mèra. Èpabârna konèng. Ra-kèra tamba ghântheng napa tamba ko'-nako'en? Tamba ko'-nako'? Mangkana sampèyan ka'dinto kodhu sadar diri, ghi. Sampèyan kodhu sadar diri, orèng Madhurâ, orèng dhisa, ghi, samangkèn kantos orèng bânnya' ol-magaol, Bu', ghi. Abâ' abdhina serrèng acarèta jhughân, mon orèng ka'dinto adhândhân bhâghus, ghi. Abâddhâ'ân, tapè samangkèn mon orèng dhisa, ghi. Orèng sakèt lao' nè'-binè' ngangghuy skincare, ghi. Malè mowa ka'dinto potè, ghi. Ka'dinto bhâghus, apa polè manabi niyatta mabhunga atèna la. Tapè samangkèn mon orèng dhisa sè èbâddhâi mowana tto', ghi. Akhèrra mowana potè, lè'èrra celleng, ghi. Tanangnga potè aloloran, kèmongnga celleng, ghi. Akhèrra bânnè kadhi manossa, akadhi astor, ca'èpon abâ'. Akadhi jhâjhân. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ghi. Amèn kan mènangka ka'dinto para rabu ngèrèng, ghi. Sala sèttong cara ghâbây adidik ana' molaè dhâri kènè', Bu'. Ghi. Ana' ka'dinto didik malè atoro' orèng-orèng sè saè. Ghi. Malè atoro' orèng-orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ka'dinto para rabu mondhuk neng Tarim Hadramut Yaman. Ghi. Abdhina ka'dinto mondhuk neng tempat ka'dinto neng Yaman ka'dinto, Bu', terkenal molaè dhâri lambâ' sebagai tanah 1000 wali. Sampè'-sampè' èdhâbuwâghi neng ka'dissa', Bu', Pa', na'-kana' kènè' ghi' lo' bellèk ampon bânnya' sè dhâddhi wali. Padahal ghi' lo' bellèk. Nah, ponapa rahasiana? Dhâbuna ghuru abdhina, rahasiana adalah didikan orèng seppo sejak kecil. Ca'èpon ghuru abdhina Habib Umar, mon orèng binè', Bu', neng ka'dissa', ghi, ngandhung ana'na, ngemban ana'na, nyosowèn ana'na, terros sambi maos Al-Qur'an. Sambi muraja'ah Al-Qur'an. Ghi, amassa' sambi maos Al-Qur'an. Ghi, otabâ amassa' sambi maos sholawat, ngandhung ana' sambi maos sholawat. Akhirnya lo' heran, manabi ana' ka'dinto tumbuh dewasa, dhâddhi ana' sè bhâghus, ana' sè soleh, aponapa? Molaè sejak kecil ana' ka'dinto ampon terbiasa mèrengngaghi bâcaan-bâcaan sè saè. Mon samangkèn dhâbuna beliau, ghi, nè'-binè' jhâman now, nè'-binè' jhâman samangkèn, èngghi, ngandhung ana', ngemban ana', bânnè sambi maos sholawat, sambi arasanan tatang. Ghi napa èngghi? Èngghi. Ngandhung ana' arasanan tatangghâ, ghi. Arasanan la-bhâlâna, ngandhung ana' sambi nèngghu sinetron Ikatan Cinta, ghi, Bu'. Jhâ' heran mon ana' sampèyan ka'dinto tumbuh dewasa, dhâddhi orèng sè korang ajhâr, dhâddhi orèng sè ola abhâktè dâ' orèng seppo. Aponapa, ghi? Molaè sejak kecil ampon terbiasa ngèdingngaghi bâcaan-bâcaan sè lo'. Mangkana na'-kana' kènè' ka'dinto, Bu', ketika ghi' buru lahir, ponapa yang dianjurkan? Adzan neng kopèng kanan, iqomat neng kopèng, padahal na'-kana' bhâji' ka'dinto kan lo' paham. Dâ' dhâbuwân ka'dinto kan lo' paham. Lo' onèng napa ka'dinto adzan, lo' onèng ponapa ka'dinto iqomah. Tapè, Èdidik, èlatè mulai sejak kecil ngèdingngaghi bâcaan-bâcaan sè, karna ponapa? Ghâbây na'-kana' kènè', ghi. Setiap ponapa sè ètegghu, setiap ponapa sè èpèrèng, meskipun abâ' dhibi' lo' paham, kènto pagghun bhâkal andi' pangaro dâ' dâlem atè. Ghi, andi' pangaro dâ' dâlem, manabi potra-potraèpon ajunan mulai ghi' kènè' ampon terbiasa ngèdingngaghi pamaosan-pamaosan sè saè. Bân arè bi' sampèyan ana' èsettèrèn bâcaan Al-Qur'an, ghi. Bân arè bi' sampèyan èsettèrèn ngangghuy HP, ghi. Sampèyan lo' bisa ngajhi, ghi. HP soro ngajhi. HP soro maca sholawat, ghi. Ana' tumbuh dewasa, dhâddhi orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Mulai sejak kecil ampon terbiasa ngèdingngaghi, mèrengngaghi bâcaan-bâcaan sè, tapè mulai dâri ghi' kènè', ghi, mon ana' dâri ghi' kènè', ghi, èbung bân arè asran-asranan tatangghâ, ghi, bapang bân arè apèsowan, ghi, pasemma' bi' HP, ghi, sè èpakèding dâ' na'-kana' kènè' lagu-lagu TikTok, ghi. Yâ, jhâ' ghi' ngarep ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè saè. Aponapa? Dâri ghi' kènè' terbiasa ngèdingngaghi bâcaan-bâcaan sè lo', Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, ghi. Nah, dhâddhi ngèrèng, Pa', Bu', ghi, nikmat ka'dinto sokkorèn, ghi. Karna ghulâ serrèng madâpa' orèng neng dhunnya ka'dinto sè palèng nyaman odhi', orèng sè palèng asokkor. Ghi. Dhâbuna Rasulullah, Pa', orèng sè palèng nyaman odhi' bânnè orèng sè palèng soghi, bhunten. Bânnè orèng sè mobil palèng bânnya', palèng mewah, bhunten. Tapè orèng ka'dinto sè palèng nyaman odhi', orèng sè palèng, bânnya', Bu', contona, Bu', dhâbuna Aba Abdin toman madâpa', "As-sa'adatu la tahtaju ilal mal." Sè ènyama'aghi kebahagiaan ka'dinto bukan melulu tentang pèssè. Lo' bhuto dâ' pèssè, Bu'. Buktèna bânnya' orèng soghi, roma mewah, mobil bânnya', nikmat sakonè'. Bânnya', ghi. Bâdâ orèng soghi, Bu', ghi. Pèssè miliaran, roma mewah, mobil bânnya'. Tapè ngakan sè potè lo' bisa, Bu'. Ngakan kopè lo' bisa. Ngakan tellor lo' bisa. Aponapa andi' bânnya', kènè' bânnya' panyakèt, ghi. Akhirnya karna andi' panyakèt kencing manis, andi' panyakèt jantung, andi' diabetes, kan sè potè lo' ollè, ghi. Ngakan ko' tellor lo' ollè, ngakan dhâghing lo' ollè, ghi. Kadhâng mon orèng ka'dinto andi' panyakèt ginjal, Bu', kaulâ onèng dhibi' almarhum Aba Abdina, sebelum sèdhâna kennèng panyakèt ginjal. Ka'dinto mon orèng andi' panyakèt ginjal, saarè samalem ngènom lo' ollè lebbi dâri satengnga butol. Èbâtessin. Nah, sampèyan, Pa', Bapa', Bu', Èbhu, ghi, meskipun lo' patè soghi, mobil lo' andi', ghi, Bu', sepeda motor ollèna aotang, ghi. Tapè alhamdulillah, ngakan napa bhâi ngakan sè potè maso', ghi. Ko' kopè maso'. Ko' pèndhâng maso', ghi. Dhâng-kadhâng mon bâdâ masjid apengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tatangghâna matè. Pas bâdâ sè nyaot, "Alhamdulillah, bisa ngakan ko' dhâghing, yâ, mon." Nah, bâdâ jhughân, Bu', orèng soghi, pèssè bânnya'. Ghi. Kamar ka'dinto full AC, AC palèng larang. Kasor ka'dinto kasor spring bed arghâna polowan juta. Tapè mon tèdung lo' nyeddhâ kecuali ngontal ruwet, ghi. Ca'èpon Jokowi ruwet, ruwet, ghi. Pèkkèran, ghi. Bânnya' pèkkèran, ghi. Mèkkèr nèka, mèkkèr nèka, mèkkèr nèka, ghi. Akhèr mon terro tèdung lo' nyeddhâ kecuali ngontal. Padahal roma mewah, AC, kasor empuk, spring bed polowan juta arghâna. Nah, sampèyan, Bapak, Bu, Ibu, ghi, alhamdulillah, magu kasor lo' patè bhâghus, lo' patè larang, tèdung attas lèncak, tèdung neng kemma bhâi, ghi napa ènggi, Bu? Tèdung neng roma nyeddhâ, ghi. Neng toko nyeddhâ, ghi. Tèdung tengnga sabâ nyeddhâ. Dhâng-kadhâng bânnya', Bu, Ibu, neng Madhurâ, neng adâ'na roma, neng ampar lèncak, atang-kotang nyeddhâ. Ghi napa ènggi? Nah, ka'dinto nikmat dâri Allah Subhanahu. Nah, dhâddhi ngèrèng, Bu. Ghi. Ciri-ciri orèng sè asokkor, sèttong. Bukan hanya mengucapkan alhamdulillah. Sampèyan lagghu lèsanna ngoca' alhamdulillah 10.000 kalè, 20.000 kalè, sampè' 1 juta kalè. Belum tentu sampèyan dhâddhi orèng sè asokkor. Pasèra orèng sè asokkor? Orèng sè narèma'an kalabân paparèng Allah, lo' ghâmpang aserro dâ' ponapa sè èparèngaghi sareng Allah. Makana jhâ' pang-ghâmpang aserro, ghi. Lebbi ka'dinto ghâbây bu'-ebbu'. Karna biyasana sè ghâmpang aserro, ghâmpang acurhat ka'dinto orèng, ghi napa èngghi? Mangkana kaulâ serrèng madâpa' jhughân, aserro ghâbây orèng binè' ka'dinto bâdâ duwâ', Bu. Bâdâ aserro sè ollè ghânjhârân. Bâdâ aserro sè ollè dhusa. Ponapa aserro sè ollè ghânjhârân? Aserro sè mabhunga atèna lakè. Nah. Aserro sè mabhunga atèna, ponapa aserro sè mabhunga atèna lakè? Aserro neng attas kasor. Nah, ka'dinto aserro mabhunga atèna, ghi napa èngghi, Pak? Oh, èngghi, pon. Nomor duwâ', aserro sè masompek atèna, dhâddhi aserro, dhâddhi aserro, bherrâs korang aserro, ghi, bhâng potè korang aserro, bhâng mèra korang aserro, ghi. Akhèr adâ', ghi. Lakèna setruk gara-gara binèna bân arè. Nah, mangkana, Bu, sampè' Rasulullah ènto seakan-akan onèng. Karna sè palèng bânnya' aserro adalah orèng binè', Rasulullah sampè' toman apessen saka'dinto, dhâbuna Rasulullah, "Inni la abghadul mar'ah." Engko' bâji' dâ' orèng binè', dhâbuna Rasulullah. Kèdingngaghin, Bu, ghi. Bu'-embu' kèdingngaghin. Pasèra orèng binè' sè bâji' Rasulullah? "Takhruju min baitiha tajurru dzailaha tasyku zaujaha." Orèng binè' mon kalowar dâri compo', ghi, pas apolong bi' la-bhâlâ, apolong bi' tatangghâ, apolong bi' sasama bu'-ebung akadhi è malem mangkèn ka'dinto. Napa sè èkalako? Tasyku zaujaha. Acurhat lakèna dhibi'. Arasanan lakèna. Ka'dinto pa'-bapa' mon bu'-ebung, ka'dinto apolong bi' sama bu'-ebung, ghi. Partama kalè toju' sè èkoca'è bânnè orèng laèn, lakèna dhibi', ghi. Adhu, mon tang lakè, Bu', ya, sala jhubâ', celleng, potton, ghi. Bânnya' otangnga, ghi. Billahi kasta lakè bi' orèng jâwâ jâ pon. Ghi. Bâdâ napa bâdâ? Napon, ghi, ka'dinto orèng binè' sè ghâmpang aserro, lo' ghâmpang asokkor, ghi, lo' bisa menjaga kehormatan suami di hadapan orang lain, orèng binè' sè palèng èkabâji' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, Bu, samangkèn, ghi, meskipun samangkèn bânnya' bu'-ebung lo' kalowar compo', ghi, bânnya' bu'-ebung ka'dinto neng compo' lo' war-kalowaran, dhâbuna Rasulullah ka'dinto lebbi bânnya' terjadi. Aponapa mon lambâ' orèng binè' bhâghus, ghi, orèng binè' soleha, atokar bi' lakè ka'dinto ampon wajar, normal, ghi. Rasulullah bhâi, manossa sè palèng molja, manossa palèng semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi, ghi toman atokar sareng para rajina. Napa polè orèng biyasa. Tapè mon orèng binè' lambâ', Bu, marèna atokar bi' lakè, atè panas, sompek, ghi, peggel. Napa sè èkalako, Bu? Entar dâ' jeddhing, Bu, ngala' wudu. Ghi, ngala' wudu pas asolat, abhâjâng, adzikir, amonajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, malè atè ka'dinto. Amon samangkèn, Bu, ghi, orèng binè' zaman now, ghi, marèna atokar bi' lakèna nangès, peggel, sompek. Bânnè entar ngala' wudu, entar ngala' HP, Bu. Ghi napa èngghi? Napa sè èkalako? Ngabâs status, èngghi. Dhâng-kadhâng ghenna' bi' fotona sambi nangès a-selfie, ghi. Ngabâs status neng Facebook, neng WhatsApp, ghi. Magu orèng songket lao', statusnya bahasa Indonesia. Kadhi ponapa statusnya? "Mengapa engkau tidak pernah memahami perasaanku?" jâ pon. Ghi. "Mengapa engkau tidak pernah, ghi, memahami apa yang aku inginkan?" jâ pon. "Sampai kapan aku menderita seperti ini?" jâ pon. Bâdâ napa bâdâ? Ghi. Nah, ka'dinto sampèyan samangkèn magu di zaman teknologi, zaman serba maju, lo' kabbhi parkara bisa èpadâpa' dâ' orèng la. Bânnya' parkara-parkara privasi, ka'dinto parkara pribadi. Napa polè parkara keluarga, privasi keluarga, jhâ' padâpa' dâ' orèng la. Karena masalah keluarga ka'dinto, Bu, meskipun masalah kecil, masalah sepele, masalah sederhana, mon sampè' dâpa' dâ' orèng laèn, bhâkal dhâddhi masalah. Masalah kènè', pas dâpa' dâ' èpar, dâpa' dâ' bhâlâ, dâpa' dâ' mattowa, sampè' èkaonèngè orèng sadhisa. Meskipun masalah sakonè', meskipun masalah kènè' bisa dhâddhi masalah. Dhâddhi mon andi' masalah lakè' binè', mon ghi' bisa èkambhulin kaduwâin, jhâ' sampè' dâpa' dâ' orèng la. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ampon, terakhir, terakhir, ghi. Ènto ghi' bâdâ sè acarama polè, ghi. Èngghi, ghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, terakhir, abdhina ka'dinto sering madâpa' ketika imtihan. Ghellâ', ghi. Orèng seppo ka'dinto tugasnya bukan hanya anasehatin. Orèng seppo tugasnya bukan hanya mèlèin ana', tapè sè lebbi penting ka'dinto para bapa', para ibu, orèng seppo kodhu dhâddhi contoh suri tauladan sè palèng bhâghus ghâbây ana'. Karna ponapa para rabu? Ghi, ghâbây na'-kana' kènè'. Ponapa sè èjhelling bi' na'-kana' kènè' dhâri tèngkana sampèyan? Ponapa sè èoladhi na'-kana' kènè' dhâri prilakuna sampèyan, dhâri kalakowanna sampèyan? Ka'dinto jhâu lebbi rajâ pangarona dhâri ponapa sè èkoca' bi' sampèyan. Dhâri ponapa sè èbâlâi bi' sampèyan. Sampèyan ana' ngrip-mangrip, "Ayo, Cong, dâ' langghâr ngajhi. Ayo, Cong, dâ' mosolla ngajhi." Tapè sampèyan pa'-bapa' neng roma salalu abhâjâng ko'-roko'an. Bu'-ibu' neng roma nyoro na'-kana' dâ' langghâr abâ' dhibi' neng roma ju'-toju' PHP-an èghu sinetron. Jhâ' nyala'aghin ana' mon ana' lo dâpa' dâ' langghâr nyasar dâ' ghârdhu. Aponapa sampèyan nyoro parkara abâ' dhibi' lo' ngalako? Sampè' abdhina serrèng madâpa', Pa', carèta, ka'dinto, sumber carètana dhâri paman abdhina, Kyai Haji Ali Khalil, ghi. Ca'èpon beliau lambâ' toman bâdâ orèng nyabis dâ' Syekhona Khalil, ghi. Syekhona Khalil, tokoh kebanggaan kita bersama, sè insyaallah dalam waktu dekat bhâkal èangka'a dhâddhi salah satu pahlawan nasional. Ka'dinto lambâ', Pa', toman bâdâ orèng nyabis dâ' beliau. Nyambi pottrana. Mator. Mator, Kyai. Pottra abdhina ka'dinto, Kyai, moller, Kyai. Mellèng lo' atoro' oca'. Mon bhâsana orèng tèmor, pottra abdhina ka'dinto masakat. Pottra abdhina sala mellèng, meller, Kyai, lo' ghâdhuwân kabiyasaan jhubâ'. Ponapa? Bân arè sè èkakan bânnè nasè'. Bân arè sè èkakan bânnè jhuko'. Sè èkakan bân arè ghulâ, Pa'. Manèsan. Sè èkakan manèsan bân arè sè èkakan permen. Ghulâ. Abdhina tako' pottra abdhina ka'dinto ghi' lo' towa ampon kennèng panyakèt kencing manis. Bân arè sè èkakan ghulâ, bân arè sè èkakan lo' bu-ambu. Dhâddhi abdhina samangkèn mator dâ' ajunan nyo'ona mal-amalan. Nyo'ona duwâ, ghi. Sasakerana pottra abdhina ka'dinto bisa atoro' oca', bisa ambu, lo' ngakan ghulâ. Nah, Syekhona Khalil, ghi, mèreng saka'dinto, justru beliau balik bertanya, "Pa', sampèyan bân arèna ngènom kopi, èngghi?" "Èngghi, Kyai." "Sampèyan bân arèna ngènom tè?" "Èngghi, ngènom kopi dhujân, ngènom tè dhujân." Nah, ghulâ atanya, "Sampèyan mon bân arè ka'dinto ngènom kopi, bâ' ècampor bi' ghulâ?" "Oh, èngghi, Kyai, ècampor bi' ghulâ malè seddhâ', malè nyaman." "Oh, èngghi, saka'dinto samangkèn sampèyan ghubâr dâ' compo', samènggu aghi' abâli polè." "Oh, èngghi, Kyai." Sam'an wa tha'atan ghubâr dâ' compo', abâli polè samènggu aghi'. Ketika pertama kali dâpa' dâ' dâlem, ketika nyabis untuk kedua kalinya, Syekhona Khalil langsung adhâbu dâ' ana' ka'dinto kalabân sèttong kalimat. "Cong, ambuin, yâ, sè ngakanan ghulâ." Nah, masya Allah, tabarakallah, meskipun hanya dengan satu nasihat, tapi karena ka'dinto keluar dari lèsanna Syekhona Khalil, na'-kana' kènè' ka'dinto mulai saat itu ambu total lo' ngakanan bhunga bapa' ka'dinto. Bhunga, bahagia sekaligus heran. Bertanya-tanya, "Arapa? Mon kèng lakar Syekhona rè wali, Syekhona rè orèng sè semma' dâ' Allah, du'ana mustajab. Arapa mè' lo' langsung ketika pertama kali nyabis langsung bâlâi? Mè' ghi' mènta bâkto nyabis polè dâ' dhâmmangan." "Kèyaè, mator sakalangkong, alhamdulillah, samangkèn pottra abdhina kalabân barokana dhâbu dhâri ajunan, samangkèn ampon ambu sè adhâ'ârân ghulâ. Tapè abdhina kèyaè ghi' kasambu', ghi' heran, aponapa ajunan ka'dinto mon kèng lakar du'ana ajunan mandhi, mon kèng lakar dhâbuna ajunan karaddhu, aponapa ghi' mènta bâkto samèng?" Ajâwâb Syekhona Khalil, "Saka'dinto, Pa'. Sampèyan bân arè mèlèin pottraèpon malè ambu ngakan ghulâ. Sedangkan sampèyan dhibi' bân arèna ngènom kopi, kopi ècampor bi' dhâddhi dhâbuna sampèyan lo' mandhi. Aponapa sampèyan nyoro parkara, abâ' dhibi' lo' ngalako, lo' amanfaat, ghi." Lo' èkèdingè bi' ana' ka'dinto ponapa nyoro parkara abâ' dhibi' lo' ngalako. Sedangkan abdhina, Pa', dhâbuna Syaikhona Kholil, nyo'on bâkto samènggu dâ' sampèyan, karna ponapa è dhâlem bâkto samènggu ka'dinto, abdhina ka'dinto ambu apasa lo' ngakan, malè ponapa, malè pantes malaè na'-kana' kènè' ka'dinto ambu ngakan. Nah, ka'dinto dhâri kisah ka'dinto abdhina sareng ajunan onèng bahwa mon terro nyoro na'-kana' kalabân kabhâghusân, terro nyoro orèng laèn kalabân kabhâghusân, langkah pertama adalah pabhâghus kaadâ' abâ' dhibi'. Langkah pertama adalah paloros kaadâ' abâ' dhibi', dhâddhiyâghin abâ' dhibi' ka'dinto conto sè palèng bhâghus ghâbây ana', ghâbây orèng laèn. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, ka'dinto kèrana sè bisa abdhina sampèyaghin, nyo'on sapora. Manabi bâdâ kakalerowan, kacangkolangan è dhâlem tèngka, è dhâlem dhâbu, è dhâlem ponapa sè èpadâpa' sareng abdhina. Malar moghâ ponapa sè èpadâpa' abdhina tekka sakonè' bisa manfaat ghâbây ajunan sadhâjâ, ghâbây para lè'-alè' santrè, ghâbây para wali murid, langkong-langkong ghâbây abdhina dhibi', ghâbây abdhina pribadi, ghi. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا لك الحمد يا سيدي، كما ينبغي لجلال وجهك العظيم وسلطانك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومدادك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم أعط نصيبنا ونصيب الطلاب والطالبات في هذا المعهد من بركات هذا المعهد وأسرارها وأنواره ونفحاته وفيوضاته حظا وافرا وحظا كاملا. واجعل يا رب هذا المعهد معهدا مباركا معمورا بالطلاب والطالبات والمجالس والعلوم النافعات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. تقبل منا يا سيدي يا ربنا. بسر أسرار الفاتحة. الفاتحة.